khangsoi thongnabani kalendri maru sina kaurani samaroga kainoga ising maroiga sina singmana napakpi dagi khamena sinbi alu lera nga singi thani aduga sina keno Kenggoi khagi kuboki favorite ni aduga atai sisina na singju suna koren siji malaga jang tawringai na malaga tawraga singai sina zik thongba mugi minarase Sambalore surase